Sacar los saludos hoy en esta noche, claro que sí. Vámonos de volada, ya llegaron los únicos y originales para los amigos Rumba, que ya están presentes con nosotros. Para los chicos galácticos que ya están presentes, la gente del Bolilla de Juárez, para el Talibán, para Yoshua, mi gente de San Nicolás de Ranta, siempre con sonido sensación con ellos. Mi gente los del Charguito que ya llegaron presentes para el buen Queta, la bienvenida para él y toda su gente hoy en este programa para la abuelita Evelyn, claro que sí que ya están presentes con nosotros en esta noche. Vamos a empezar como nombre de frijolito que ya llegó, que ya está presente con nosotros en esta noche para publicidades, el buen Chino Panther, ¿verdad? Que también anda en chinga en todos los bailes, un reconocimiento para ese cabrón que vamos a poner las pilas para el frijolito hoy en esta noche. Vamos a empezar en este programa y la bienvenida para toda la gente que ya está grabando el evento en esta noche, claro que sí. Hoy quiero empezar con uno de los primeros temas de este programa en esta noche. Y lo vamos a hacer con un tema de salsa, de esos románticos, de sonido sensación caney, dedicado en especial para la abuelita Evelyn que está presente con nosotros, ¿verdad? Y toda su gente, buenas noches. Con ese tema de salsa que hicimos labores, angelitos Norman, viva Dios, viva la Virgen, porque cuando salimos a la calle le pedimos a Dios que ilumine nuestro camino, porque de seguir a sonido no es nuestro destino. La organización Angelitos Norman. Bienvenidos, iniciamos labores. Ahora sí, señores, último baile aquí en Toluca. ¿Cómo dice? ¿Qué cosa? En tus cartas me decías. Qué bonita noche, buenas noches. Saludos para el rey de la renta. Virgen de la Concepción. Virgen de la mejor organización de la región. Por siempre seremos sonideros de corazón. Para Chaquetas, ese tubo y el chaquetito. Bienvenidos. Qué bueno, pinches gemelos. Para el buen Tony. Tony Estrella. Bienvenidos. Los gemelos fantásticos. Te llevaste el disco mío, cabrón, Llega la organización amigos GDS. Para Guiguito, Princesa Destroyer y Dulce. Discos Allison. ¡Venga! Chicas, qué locura. Lady Sonideras y las chavitas del Panteón, bienvenidos. Para Tuerca, los chicos galácticos, viene su programa. Para los enfierros, chango, para el pincho, para el Pantercita, loco para el Marlí, para el Wichito, los FC. ¿Quieren su saludo? Bienvenidos. Difundiendo los bienes sonideros y con los de Chimalía. Ándale, duermes. Hoy hay presente toda la gente de... ¿Para quién y quién?